Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman. Perkenalkan, saya Isyika Valentina. Di sini saya akan membuat obat herbal pereda batuk dari buah belimbing wuluh. Yuk, kita simak cara pembuatannya. Pertama, kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu, yaitu ada 5 buah belimbing wuluh, madu secukupnya, dan 2 gelas air. Selanjutnya, kita potong belimbing wuluh menjadi beberapa bagian. Rebus 2 gelas air dan jangan lupa masukkan potongan belimbing wuluhnya ya. Tunggu beberapa menit hingga air rebusan menyisakan 1 gelas. Setelah itu, kita tuang sambil disaring. Kemudian, masukkan madu secukupnya. Oke teman-teman, ini dia obat herbal pereda batuk dari belimbing wuluh sudah jadi dan siap untuk disajikan hangat-hangat.